Kaya Kyler, upo ka pa. Upo ka pa. Yan. Yan, ganyan. Baliktad, baliktad. Baliktad, baliktad. Sa akin nakaharap, go. Punta rito, doon ang tira. Yan, go. Tara, malungkot ka. Malungkot ka? Akala ka malungkot ka? Kagising mo lang. Sabay ka na rin. All games na agad kayo mamaya. Lunge siya, lunge. Malalim yan, malalim. Malalim na bola. Kuya Kyler, malalim. Deep. Mas malalim pa. Kunwari yung shuttle ka sa semento na. Kuya Titan. Kuya Greg. Kuya Prin, baba ka pa ito eh. Kailangan nakaban ka. Malalim na malalim. Laliman mo. Malalim pa. As in. Malalim pa. Yan, ganyan. Very good. Para sa yan. Para yung bolang malalim makuha mo. Very good ganyan Para sa actual game, makukuha mo yung bola na malalalim. Yan. Okay, very good yung naga mo. Yan, okay, okay yan. Dudras ako dun oh. Sayang. Joke lang.